Buenos días, buenas tardes o buenas noches, dependiendo de la hora en la que estés viendo este video. Te saluda DasMods. Antes de mostrarles este autobús Mercedes-Benz Catosa Lince de la ruta 27, dando los respectivos créditos a Héctor Alejandro, Hilario Martínez, Perversos, Josué Ortiz y Tubi. Y por último arranco 07, por el autobús. Yo únicamente realicé el skin. Aprovechando este espacio, traigo este comunicado para aclarar algunos puntos importantes sobre la situación actual del canal. En los últimos días me han estado llegando varios mensajes por Facebook, preguntando si se van a liberar los mods que aparecen en la pestaña de comunidad. Esa publicación ya tiene bastante tiempo. Si no me equivoco, alrededor de 2 años. Quiero aclarar esto para evitar confusiones y malentendidos. Primero, no he liberado los mods debido a la falta de tiempo. También por el cambio de disco duro del PC. Apenas me volví a mimar a instalar GTA San Andreas. Por eso en el video se puede ver que es un GTA limpio. Poco a poco iré instalando los mods nuevamente. Segundo, también hubo una falta de motivación para subir videos. Incluso llegué a pensar en retirarme del locuendo, tanto de este canal como del canal secundario. Pero poco a poco vamos a ir recuperando las ganas y la motivación para seguir creando contenido. Tercero, actualmente estoy trabajando en la reestructuración de ambos canales. Como ya pudieron ver, hay nueva intro, nueva imagen del canal, y nuevo banner. Todo esto para darle más frescura al contenido, y también para innovar y mejorar el canal. Les agradezco mucho el apoyo, la paciencia, y todos los mensajes que me han enviado. Poco a poco se vienen cambios y nuevas cosas para el canal. Cuarto, iré liberando los mods poco a poco. También haré encuestas en la pestaña de comunidad, para que ustedes voten qué mod se liberará primero. Obviamente se liberará el que tenga más votos. Quinto y último, haré una sección de preguntas y respuestas. Para celebrar los 400 suscriptores del canal, puedes dejar tu pregunta en los comentarios, y con gusto la responderé en el próximo video. Y ya sin interrumpir más, el enlace del camión y el sonido del motor estarán en la descripción, por si los quieren usar en sus GTA. Vamos a poner música para amenizar el viaje. Este tren va saliendo para los estados de Veracruz, Puebla, Hidalgo, Estado de México y por supuesto la Unión Americana. Chiqui para, ¿dónde
el andén, sube que te deja el tren. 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 Lo del César al César. Sube que te deja el tren. Pero de aquí no. Sube que te deja el tren. Los de aquí no. Sube que te deja el tren. Los de aquí no. Chiquipara, ¿dónde vas? Chiquipara, compañero. Chiquipara, ¿dónde vas? Chau, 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 chau. Locomotora, ¿dónde tú vas? Yo voy para la tierra mía de Tijuana, Yucatán. Chau, chau. Chau, chau, locomotora, ¿dónde tú vas? Yo voy para la tierra mía de Tijuana, Yucatán. ¿Y tú qué haces en el andén? Sube que te deja el tren. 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 Los de aquí no. Green means go! Can't stop me or my message. They tried different railroads and wrong. Like immersion therapy. Someone's gonna stop me from recording. Pay attention. Move, punk bitch. Fine.
pump's pissed, puto. Hey, eyes! Use them! Ugh. Nowhere to go, huh? What's up, sweetie? Let's happen. I think I'm gonna try S&M. You tried it? It's pretty nice. See you around, bitch. Ciao, baby. Everybody wants to be like me. Hey there, lady. Hey, chico. Do you still live in the ghetto? It's crap. Hey, bye, hot stuff. Hasta luego. These shoes are so expensive. Hey there. Have we met before? I love it when a man treats me right. Yes, I concur wholeheartedly. Have you ever been to Las Ventura? Right. That's the truth. Ciao. Goodbye, gorgeous. Hi, honey. You're no gentleman. Get that money, girl. Bye, sweetie. That new guy in accounts is real cute. I could represent you if you were in a recent And accident. Now. Oh, pardon me. I just want to help people and myself. Sin nada más que agregar, nos vemos en el próximo video. Un saludo y hasta la próxima.